Oke sahabat Dakopa Channel, hari ini kita akan mengulas, kita akan coba mengganti atau mengupgrade laptop Aspir 3 ini dengan SSD M2 NVMe ya. Dan banyak merek yang bisa sahabat Dakopa Channel pakai dan bisa didapatkan di toko online maupun di toko offline ya. Sesuaikan dengan budget sahabat Dakopa Channel. Nah, di sini kita pasangkan ya. Oke, ini tipe laptopnya Aspir Slim 3. Nah, di sini kita akan bongkar dulu bodi bagian belakang. Yuk simak bagaimana kita bongkar dulu bodi belakangnya. Nah, sekarang kita sudah bongkar bodi bagian belakang. Hal yang pertama kita harus perhatikan ini adalah baterai ya, karena takutnya bisa kita pemasangan SSD M2 NVMe nya bisa juga mengakibatkan konsleting. Jadi kita lebih hati-hati, dan nyamannya dan bagusnya kita pas dulu soket baterai ini biar tidak terjadi kesalahan yang fatal di saat kita mengupgrade SSD M2. Nah, kita lepas dulu. Di sini ada 3 baut ya untuk penahan baterainya. Nah, sekarang baterai sudah kita lepas. Sini kita bisa memasang atau mengupgrade dengan SSD sesuai dengan laptop kita. Kalau dia support untuk SSD M2 NVMe ya kita pasang dengan tipe M2 NVMe nya. Nah, di sini karena harddisknya sudah SATA, jadi kita pas dulu, kita format dulu sistem yang di harddisk lama, nanti kita gandeng lagi dengan SSD yang baru ya. Karena di saat ada 2 sistem yang sama, otomatis laptop kita pasti ambigu mana yang akan dahulu keluar di saat Windows itu muncul atau jalan atau startup gitu. Yuk kita ganti dulu ya sahabat Dakopa Channel. Nah, di sini ada slot M2 NVMe nya. Jadi kita bisa pasang dengan, di sini saya pakai merek Vigen ya. Karena budgetnya juga terbatas, jadi kita gunakan Vigen aja. Sesungguhnya antara brand dan yang beda-beda itu dari segi ketahanan maupun materialnya. Semakin bagus merek atau bahan yang dipakai, otomatis semakin mahal juga SSD M2 NVMe nya.
Nah, di sini kita memasang SSD M2-nya, dan ini baut ini sudah disediakan dan ada di dalam bagian laptop ini. Jadi kita tinggal mempaskan posisi slot M2 NPE-nya dengan SSD kita. Nah, di sini setelah kita pasang, nanti kita akan lakukan install dengan Windows 11 ya. Otomatis kecepatannya jauh beda di saat kita menggunakan harddisk SATA ya, karena di sini slotnya udah SSD ya, M2 NPE ini sudah terpasang. Nah, ini kita pasangkan lagi setelah harddisk yang SATA-nya kita format untuk Windows-nya. Jadi kita pasang body cover, kemudian kita install dengan Windows 11. Yuk simak sahabat Dakopa Channel. Nah, sekarang kita di posisi BIOS ya. Kita lihat di posisi BIOS, SSD M2-nya sudah terbaca ya. Nah, jadi sekarang kita lakukan booting dari flashdisk dan kita install dengan Windows 11. Yuk simak lagi bagaimana kita nginstalnya dari Windows 11 ini dengan Windows 11 ini ya sahabat Dakopa Channel.
Oke sahabat Dakopa Channel, di bagian sini kita akan membagi partisi dari M2 kita ini, karena kapasitasnya ada 256, jadi kita sesuaikan aja untuk sistem dan untuk datanya. Nah sekarang kita berada pada minta akun ya. Sebelumnya saya sudah mengulas bagaimana cara kita main bypass Windows 11 ini tanpa akun dan tanpa internet ya. Jadi bisa sahabat Dakopa lihat di channel ini di video cara membuat Windows 11 tanpa akun dan cara membypass Windows 11 tanpa akun. Nah ini sudah jadi, kita install dengan Windows 11. Nah, semoga ini bisa membantu sahabat Dakopa Channel bagaimana mengupgrade laptopnya dari SSD atau SATA ya ke SSD M2 NVMe
menyebabkan performa laptopnya jauh lebih bagus dan meningkat daripada perform sebelumnya. Oke, sekian dan terima kasih. Semoga membantu dan mengedukasi sahabat Dakopa Channel semua. Dan jangan lupa komen jika ada sahabat Dakopa Channel yang ingin tanya ataupun mempunyai pengalaman yang sama dengan saya.